ឆ្ងាញ់ណាស់កូន T-Base Aloe Vera សម្រស់ស្រស់ស្អាតសុខភាពល្អមួយទៀតបាទឥឡូវចូលដល់ព័ត៌មានមួយទៀតលោកកតុងជាព័ត៌មានចុងក្រោយហួសចិត្តនិងអ្នកសវឹងស្រាអ៊ីធម្មតាប៉ូលីសក៏ដាក់បារះបាទនៅកណ្ដាលផ្លូវប៉ុន្តែបើប៉ូលីសអត់ដាក់សញ្ញាឲ្យដឹងអានឹងបុកអានឹងវាអាចដែរមិនអញ្ចឹងទេជួនកាលអត់ដាក់ភ្លើងក៏ថាបានដែរប៉ុន្តែចៃដន្យណាចៃដន្យប្រកអីគាត់សវឹងឲ្យបុករះតែម្ដងរះទៅដល់សមត្ថកិច្ចបាទរហូតដល់របួសដល់ដល់3អ្នកអីនោះបាទហើយខ្ញុំធ្លាប់ជួបដែរអ្នកខ្ញុំធ្លាប់ជួបម្ដងលោកកតងឲ្យលេងនិយាយតិចអ្នកដែលសវឹងហ្នឹងអ្នកខ្លះមកដល់កន្លែងហ្នឹងឈប់ងាក់ដើរចូលទៅប្រោយដើរចូលតែប្រាប់ពូបាទមិនបាច់វោះជាតកលខ្ញុំទេដឹងតែខ្ពស់ហើយយើងខ្ពស់ពេកដើរត្រេតទៅហ្នឹងសុំយោលបាទយោលទុកនៅមួយកន្លែងសិនបាទទុកមួយកន្លែងសិនបាទឲ្យបងប្អូនឬក៏សួរលេខទូរស័ព្ទអីណាប៉ុន្តែអ្នកសវឹងខ្លះពិបាកនិយាយគ្នាមែនឲ្យនៅស្ងៀមក៏មិននៅស្ងៀមដែរដើរកោគេរមងតរវៃខ្នោះទុកនៅជាប់ម៉ូតូអីហ្នឹងបាត់នៅជាប់នៅអារ៉ាហ្នឹងហ្នឹងហើយជាប់អារ៉ាគុយនឹងជាប់រៃទៀតឲ្យមិនឲ្យជក់ហានទៀតបាទឥឡូវយើងចូលដល់ព័ត៌មាននេះបាទព័ត៌មានលម្អិតសូមឲ្យលោកកតុងរីកាមើលនៅតណាទីតាំងណាថ្ងៃណាខែណាបរមម្នាក់ដែលត្រូវបានគេស្គាល់ឈ្មោះថាឆៃកឹមហួងដែលជានាយរងការិយាល័យនៃក្រសួងទេសចរដោយសារតែស្រវឹងស្រាជុកជាំហើយបានបើករថយន្តបុកសមត្ថកិច្ចពេលដែលកំពុងតែបំពេញការងាររឹតបន្តឹងច្បាប់ចរាចរណ៍នៅតាមបណ្ដោយមហាវិថីព្រះមុនីវង្សនៅខាងមុខវត្តកោះក្នុងខណ្ឌដូនពេញតែម្ដងហើយឥឡូវនេះត្រូវបានបញ្ជូនទៅតុលាការដើម្បីអនុវត្តបន្តនីតិវិធីយោងមាត្រា83នៃច្បាប់ស្ដីអំពីចរាចរណ៍ផ្លូវគោកហើយត្រូវនឹងអាចផ្ដន់ទោសចាប់ពី6ខែរហូតដល់2ឆ្នាំទៀតផងហើយពីនេះជាប្រាក់នោះអាចចាប់ពី2លានដល់10លានរៀលដោយនៅថ្ងៃយប់1នៃថ្ងៃទី11ខែមីនាឆ្នាំ2020នៅពេលដែលក្រមការងារកម្លាំងចម្រុះត្រួតពិនិត្យរឹតបន្តឹងច្បាប់ចរាចរណ៍ផ្លូវគោកនៅក្នុងទឹកដីខណ្ឌដូនពេញដែលនៅខាងមុខវត្តកោះតែម្ដងតាមអនុយមហាវិថីព្រះមរិវងនោះដែលរហូតដល់មានឋានៈដឹកនាំពាក់ព័ន្ធជាច្រើនកំពុងមានវត្តមាននៅក្នុងការចុះប្រតិបត្តិត្រួតពិនិត្យច្បាប់ត្រឹតបន្តឹងចរាចរណ៍នោះផងដែរហើយបរិមម្នាក់នេះគឺមានបើករថយន្ត Highlander មួយគ្រឿងលឿនស្លាវតែម្ដងដែលពាក់ផ្លាកលេខភ្នំពេញ2BD9867ក្នុងស្ថានភាពស្រវឹងខ្លាំងបាទហើយដោយគាត់បានបើកបុករះសមត្ថកិច្ចកំពុងអនុវត្តច្បាប់នៅលើផ្លូវនេះបណ្ដាលឲ្យរងរបួសធ្ងន់ម្នាក់និងរងរបួសស្រាលរហូត3នាក់នៅឯជាក់ស្ដែងកន្លែងកើតហេតុហើយក៏ត្រូវបានបញ្ជូនទៅសង្គ្រោះនៅមន្ទីរពេទ្យតែម្ដងបាទឥឡូវនេះជននេះគឺត្រូវបានចាត់នីតិវិធីបន្តឡើងទៅតុលាការហើយបាទបាទដែលគាត់អាចប្រឈមទៅនឹងការជាប់ទោសអលលស្រីបាទនេះគឺច្បាប់គឺច្បាប់បាទគាត់ប្រព្រឹត្តនេះគឺខុសទៅច្បាប់ដែលអាចប្រឈមរហូតដល់ពន្ធនាគារពី6ខែដល់2ឆ្នាំដល់2ឆ្នាំបាទពិន័យជាទឹកប្រាក់ពីជាប្រាក់អាចជាខែថា2លានដល់10លានរៀលបាទបាទអញ្ចឹងហើយបានបងប្អូនមេតាបើសវឹងកុំបើកបោះបាទភាគច្រើនហើយក៏សូមសំណូមពរដល់ប៉ូលីសផងត្រូវមានកងពន់ទី1កងពន់ទី2តាមដាក់នៅកងពន់ទី1តបុកមានបញ្ហាបើមានកងពន់ទី1មានន័យថាម៉េចត្រូវមានប៉ូលីសមួយនឹងត្រូវកវីភ្លើងអីចឹងទៅបន្ទាប់មកគាត់ច្រវឹងគាត់ឃើញគាត់អាចបថយជួនកាលគាត់វ៉ាអឺរបស់គាត់គាត់ពងតលឿនអញ្ចឹងជួនកាលមន្ត្រីគាត់អនុវត្តកដាលផ្លូវគាត់ថាបានមិនអញ្ចឹងគាត់ហៅកដាលផ្លូវគាត់ថាបានព្រួយនៅកងពន្ធទី1បើមានកងពន្ធទី1ទី2ទី3អត់បញ្ហាទេបាទអានេះខ្ញុំសូមចូលរួមប៉ុណ្ណឹងព្រោះខ្ញុំធ្លាប់ជួបបទពិសោធន៍នឹងធ្លាប់ជួបទៅយកព័ត៌មាននឹងឃើញថានៅគ្រប់ខណ្ឌជាពិសេសគឺខណ្ឌរសៃកៅតែម្ដងបាទនៅក្នុងខណ្ឌសៃកៅគឺតែងតែដាក់កន្លែងហ្នឹងគឺកន្លែងកូកាកូឡាបាទក្រុមហ៊ុនកូកាកូឡាគាត់ដាក់កន្លែងហ្នឹងបាទភាគច្រើនគាត់មានទាំងឆ្វេងទាំងស្ដាំអញ្ចឹងគាត់មានម្នាក់វាយអេកូមកថាមានហើយមានហើយមានហើយអត់ពាក់ខោខ្សែក្រវ៉ាត់អត់ពាក់អីចឹងទៅ
bà bởi bạch thuyền mau bạch cái chọc mau thông sẽ ngung à nâng bạch vọt đi non và khát bong bong bà lý nè bà này thông bà đá bà lý thấy là chạy thấy đặt chìa phó tang ngay bàn tâm tư cầm rất quát bà man à col bà man thấy bà nây bà man bà chẳng hay bà à lấy xong xong cho rung xong sẽ đáy phong áp ôn à ôn thức chứ đấy bà bà chìa mình trái rí xa đá tế ồ chẳng hay chìa nì rông ca lấy nữ ai cổ xu thế xô ồ bà à lấy sẽ thả cô cá cứ ọt xung rộp xung rú lấy tế cứ rung cho tam lưu chú bạc bà chẳng xong ai gái đã đọc sài tam lưu chú bạc hoài bà mùi tiết đá lô lô sài ca rất bần tăng hay thầy dứt nìa ca rất bần tăng chú bạc chả ra cho nó cứ thua tu tăng protect tay mà đón bà đại tập tài chạp ăn vọt cứ bàn phần màn chỉ phải chỉ bây ngày hỏi bà hậu chỉ riêng rồi giúp tài mà đón cứ mình cùng lăng chìm rõ trong ca trút bình đất này cứ bây giờ mất lúc chú ngọt bà lúc xu mọc chấm đai cả phim sớm bánh tam tu rửa sát tha lúc nhẹ xa bỏ đầm miến nơi về đại miền ca trút bình đất này cứ kể đã pha nô lạ nơi cả bà rắc nâng cứ đã tha trút bình đất chết rồi văng nâng à vô chết tục bà tại nơi về đại miền ca khoát chạm nó chạm tàng ốc tài mà đó tàng nét ọt bẹ mũ tàng nét ọt miền cả chọc miền cả chọc ọt mũ ấy cứ chạm tàng ốc tài mà đó hỏi mình ở sai nên cái lại tế cứ lướt đã làn bà rồi cương con ông mà dụng đại là hồ đo bị chụp rất quan trọng tha chạp nâng mình chạp về bật về ngay chạp cả đà là triệt đại về đại quát bao bo trên bị cái lạnh thưa cá bật hơi đại quát miền cái chợ rư có ở vẹn mua bị chỉ cả khổ chống có phần tại cả chạp nơi cả đà là triệt rồi biết ní hơi dọn mà tô quát đã làm cho tiếp tục người ai khán thua ấy quát tật tè mình đang thạc bàn sẽ chỉ thực tiệt hãy tăng cái đà là triệt từ triệt quất mua mai cái đây cái hai chẳng nói đi hai đại su mà thiền ẩm dương cứ dương có khuyên ấy từ bộ sai ấy cả đại này cứ chỉ cả anh vật bắp rồi bắp mặt cái chấm rốt bà nghĩa còn là tha dương khuyên chân men bà đại cua na đại tha cả rất bình tâm cho bắp trái cho đã lạ bà ở bàn trầm trơ thà trút bên đất tăng ở tham mong tới tăng bị chết ở câu wow cũng rất chết ở câu này nâng ở vô chiếc tu hơi nâng ở cho bắp trái cho em xem từ mong tới phải còn là tha ở vậy đại thiền âm dương khuyên tha đôi chiều đứa chỉ vì ba đào đào phải chỉ phù hợp chạy đại men đại quật nếu về đại cứ các quật miền mũi nữa quật bàn bẹ chụp hơi vô quật chân bị cái lại cái bài khang cái chân chân nâng tứ quật bàn bẹ đấy chạp từ một chạp miền giấy bà miền trục cho chụp mi chụp mi cho xây cái đại ao ấy cầm tơ ấy chị ấy chị tơ thiệt còn giấy chân chị ấy chị tơ hai người nào mà vô hai tơ hay mong pin đọc mong mùi cái đà tri thảo chung cáo cột bạ đá nó cho dụ bạ cái này nâng mùi tại bảo thang ọt bẹ mụn miền mụn đá còn là prap tới thằng này ôn miền mụn hay luôn bẹ tới nè hay tới chưa anh ấy trong cầm trơ sẽ cầm phiếp mà tài kịch và đây cái chợ là ọt cái chợ ôn đặt cái chợ tới nó hay từ chụp xem anh ấy hay miền ấy để cua tại từ quạt mà tô quạt chậm mà tô quạt tận nát tận này đã lan vô từ khăn rồi tới ở quạt bẹ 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 chụp lúc ấy thế bẹ khác khác tới sáng khác khiêm dỗ cả anh vợ chụp bắp, thấy khiêm cùng có vô tha cả anh vợ chụp bắp nên vì mình trân từng sông này, bỏ dương dây em pi cả tha trả rắc lẽ cả nạn này cả anh vợ chụp bắp miền phía tầng tái rồi có tầng tài pê, tài thu ở bắc bộ đó sẽ làm chiệp rót từ mình, bị chiệp rót bay từ chiệp cùng khăn cùng cuôn up sự mặt cái cách robot dưới đời xa rừng cầm bách cầm bông và rừng đại quất ở bẹ mũi quất miên mũi ở cái bẹ tới hay tới tới rừng ở cả chợ mà chỉ hiên miên mà chỉ hiên ôn đã mà chỉ hiên thiệt tới hay tới tới và tập phần là ngày bỏ trà chạp tập tầng ở đã làm tuyệt prong dây bị dụng ở vây đại phía trên còn dụng lúc á còn trên phía thứ ca phía trên trên vì nhà ga trên phía thứ ca nơi cái này cầm san club cầm san đấy chị đóng chờ đào nát nó cái nhụ bà rob roy chặt cục của lại spin chơi chung qua play chết lịch mui play vây sren play nó rất đông chặt đạ lan dây pi tha khen nhom từ khuyên chạy đáy cứ thật chê rồi mòn chê xong mặt từ cách bình bình mọt cho ngay cho ngang lại lắc thoát rút xong mặt từ cách cứ phun người chặt bạn ấy tha cầm phun tại thứ ơi sệt trời chỉ mui kia rồi việc bị chia bớt hay nâng nhẹ anh watch bạn bây giờ chờ rất lẹ cái nạn này phiền tăng tay rồi tăng tay anh bây thì hỏi tại thứ ơi bắp bò tới đó cả khôn nhiều bài không biết dây chứ khôn nhiều bài bạn ấy bắp bò tới đó nhiều bài để cả đặt nôm bớt đi chỉ phải xây cứ sầm đặt để chỗ là cái off sầm đặt cách chế sầm đặt cách khăng sầm đặt cách chế chế đó sầm đặt để chỗ đó bà đại lục khất khom co sang sọc son để phết khất khom à thì vật tôi ta mình đại ban tụng nề mình đại ban sầm rã hấp nè
bà bài tới chia đọc về chế chế đó sầm đại bà đó sầm đại từ mình chứ ca nó bắt bắp về khác xong ở miền miền núi chế cái này chế lại cái này để ca dụ dỗ phong bà bà luôn luôn say nên nên cả nhà hãy khiêm có khơi đá riêng chập mặt tô chập lá này vì chạy đòn ca giúp mũi khiêm mình bệnh tranh được nông khăn thế và đặc khiêm khơi trong trăm mới chết mau pin đọc đá nhầm trong đấng ta còn đặt đo mau của man bà đã hai mê ta cùng chạy lui nơi mốc và chia của rốt chân không mà kê rốt lui chạy kia nơi mốc ban và man ấy và man giờ xây bóng rương xây nè hương lui nơi khổ tốc và nấy đã ác mình cái đá xin ám hết mà đó phải mơn đọc mơn y chân tử đọc bê chóc bà cái chạy tăng và chia ca pia chạy tăng dưới đó cục lập đạp mà miền thèm thèm chạy nghe xa phò miền tiết bà ý hụt chất bà hụt hụt chất là mong bà lấy có tha thơ ấy của thơ ta xong ai cũng ai bà chia bà rót lúc quạt khơi không mắc kê bà lúc chia một trây nè na có thở ca lùi nè na có sả lanh lùi đây bà ta chạy lùi được đà và vì chẳng thế bà ai giống khi mình vô thế đà vì bà ai nè sốt xịt ý đôi sao mấy cái sốc xem mà sẽ lật một nơi ná bắt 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 về đúng không nhóc là tích và chú thì ba nơi kia nhớ thế chân ngõ thế để là hàng nơi chú lô cái đường vân tiệt hay là lúc ngày dương còn comment máu bà comment comment muốn đấy bà à lấy chứ à lâu lâu xây nên cái nhà đại sa pe vitamin cầm nát dương châm tháng pi nè xô một cái đang chuẩn bị liền muốn đang chuẩn bị liền nhóm bát chụp mốc ao hạ cà rây tiền ó chuẩn bị chun đo phiêu cái để vô tiền ó nơi ngay sai sani tu tu online thiền âm sầm hốt ca giờ lại thay nơi ai khăn rồi say cá bà ban lư hái xôm chùm riệp chun hay hình chương tam cạp xài này phong hay bôi tiết bà dạ cả đây tu tiên khai trong tiền ốc bà ban chương mà cho rúm bà có chương bán hình chương mà bởi quạt này khai bởi mình chương bán quạt ấy đã có ăn tay chia lẹ khả nạ môi pro prom ca giả lại thơm ấy thế mình thôi ấy thông đông thế hay chùm hiếp đo phụ mạng ốc nhà phụ mạng này xin hiếp phong ba còn cái căn thư tận tích đuôi chứ bà hai chia hai sập tóc ấy đó ế mẹ này mẹ hai sập tóc ấy bà xong mà chưa say bà tích bên tôi tê bà dân xong ở con tràn nơi Roca sponsor tiệc ốc đôi chia cùng hôn Ion Pharma cùng hôn Imbus for bên cùng hôn này chia bà lật phòng năm bà mà brand mà Imbus và đại ban ốp thông chỉ riêng rõ khai chỉ riêng rõ chân em hay có xong chun po đó ôn canh chân na đại tay tay kết cu đó xa đi tu tu online thiền âm cứ mà đang chui sẵn cung đôi xa bỏ miền phong đại nhưng trong tiếng phí nhé xong rộm on cái nâng chùm riệp lìa xong o cùn.